Karbi Anglong district alongta COVID-19 na kiswavur ingdang bomlang. Koila Matia Havar JJM scheme pen raraphan langki PSI ki oi. EM Lun Sing Teron PMAY Hemso Kang Pupidun. Kardom nona litum kilang ekbom lake Karbi Anglong live prime tama berta. Karbi Anglong district alongta coronavir kangdang bomsi non puhanta theklong bomla. Laso teng pen langdang pulote keswa phai kepajum ponjia phan district administration ahin pen R6 jirasai kedeng pon kenang sobinong. Assam state ang kangalong COVID-19 na kiswavur kapajum ponjia phan pura sorkar pen ke ong dung aronatang bipon ko kapita aphiong nang batong si ang thek longpon. Assam arlo kapre ka district along abangke COVID-19 na kiso ke pajum ponjia phan pura district administration na hinpen ingtang kring asai dengpon lo. Bonta Karbi Anglong abangke curfew porle nangle rock setami hithi gula le inkir era phi setami radde ratuma bangke akeng pen ki joi phuna phita law and order atum thang ki pudun kabedara jok aning hangaling si hong damrin dilo Jongsi a hok pet pen covid kiso kachire vek nangji pulote law and order atum ahin pen ingtang kring sai kedeng pon kenang sot non ke law and order ahin pen thang kisik jit asai kedeng kabidet pena joksi arni wangta COVID-19 na kiso ke longa phai nangbara lopusi jongpon memelo langdam lo pulote kedam tang jakhong ni phai kre isi arni RAT test ke na phai suri isira pharoner kebra kre ke thong mate 1813 RT-PCR ke pangrum tanga phai pharo isira trokner kebra hini mate 182 laswang bongpen bang kebra isi tuma bangke positive longpon lo lason si manja BPHC along bang pho bokajan BPHC along bang presir cap hauraghat BPHC along bang trok lapen DMCH along bang kresi positive phai longpon lo bang song bongpen institutional quarantine along bang pho CCC isolation along bang krener cap home quarantine along bang krener cap lapen apran kedama phai inura phai longpon lo news report Karbi Anglong live Lakhain koira phone lib MSC constituency ka parlo Koila Matia Hawaralong Sarkar pen Jal Jeevan Mission scheme pen rongruk kidwara ratum kijuna langkawya kisung pen kapachok jia phan avarsai piponlo bonta ke claim atum kasai oya jok raratum ke mission alang long leaderlo Jal Jeevan Mission scheme pen adon ahem thekup an palero kijuna lang avarsai raratum kelong pa media phansi Sarkar pen panong piponlo Koila Matia Havar Joyram Ingti Vophonga Sar Terona Rong Lapen Thuniram Ingtia Rong Atuma Phan Kaddo Kave Don Pharo Isira Thongkep Arara Tuma Phansi Labangso JJM scheme pen Kemesen Kijona Langki Piponjia Phan Panong Piponlo Kedamtang Aru pen Vosika Chikloma Lompensi Labangso I scheme pen Langkiron Pangcheng Ponlo Along pen ke Edona Long voter ID Bang Hini do Pulote Edona Phan ki pipe Lapuson Tado Nona Kimi JJM scheme asai ke klempon athikadara men lake Rahul Saha puhenlo Saha asai ka chiklempon pameka ke dara jok langki do dim pen langkapang pen angkro along lapen langkiter kapang thera dimdu bonta langkapang therangkro parjab ham choramat angkro along keter thektik si thekpon long pen bang so tingki stami lang hem tab long stami lang ki pilo wai thi stami lang ki te angkra bangsa lang ta lang le tum sapha phipin pen ni ding athai de lo la daksi ju nun bom le as ni tum phan chat la poli mo rat tum han le bangsa lang sami la bangsa em tab long sapha pi mi pen rat phan ki pi si ki mi ma pu si bangsa Rahul Saha alang ni phan sami chu nung ri parti lo Labangso alangkro ahem tap kibiadim ke Jacob Teron palong lelong si kimpon si along leanam chipidat pupusi chechaklo bonda pinyarni anta sikai sia tangkata pipon pelang pusi longle ahem phuatum chethanpon la longle bangke kido takali nilita chiri hini vetsi chona ma longle stame nili phan ha ke chemena la so longle nam nang pipo pu nang chara he tangke hala sor bangdan nili pun lo
long le nam mang ge nang pinai ne thene thai ka do o ka li chiri hini bet ba long le si chonam si ka do ta long le lam nang pinai wa ante to nang pipo akola pini na nang pitong the ko ta la hem hiti ba nang monai pikang populo sta hem hiti da nang monai pikang ke kita pini non ponda so la long le paisa bang ke nang pipo hu bang ta nang je jela Karbi Anglong Autonomous Council PHSI campaign ke damtang ningkan ko an penone kipi pon bom alangke don thong kep so seara tum long pon bom lo bonta alang apong hini ke do ko jo ihinanat alang pong lang do pulote ihinanat ke lang avedetiti la so jo arnisi nini anta lang kelong le do puta lang kelong dun deve karara tum pherang ke thengno nang che than dun rinti Koila mati pen Samson ingti la pen choki hola pen sonjitro Karbi Anglong live Dogmoka Police Station ka parlo Rongmirdana Hawar mate Sildharampur Forest Reserve and its Thongkebra Trogalong ihum car pen bike ang bong kachetong ahir kang tangraga joini adimalo amat inura riso aprandam nang juilo Dogmoka Police Station ka parlo Sildharampur Forest Reserve mate Rongmirdana Hawar NH Thongkebra photowar pialong AS01B 03212 ihum car pen AS09G 8381 ang bong kachetong ahir kang tangraga jok adimalo amat inut bike ke begabang phu aprandam nang juilo te bokterai tum ke thek dun long pen ke than pona tengke bike along bang hiniari so tum kang thilang so picnic spot pen ke bang hut Rongmirdan highway su ding ke kang pen loksi bike nang ke vega joksi labang so accident ke phonang pusi than pon Kardom Karbi Anglong live kelang ara tum doan no nil tum Karbi Anglong live pen ladak Sildharampur reserve mate Rongmirdan national highway along sidolo no hen jong ihum bike langhin penone mate na penone alang litum pu kangthi lang su penone mate nane kijui pen silang tum alang litum sumaratum boro sumaratum pusi pangkhek polo alang litum bike pen bang bom hud labang sokar itu moi dekhau bisar labang sokar ke Guwahati registration number labang sokar ta Dimapur pen bang lo ne mate difu pen bang le chin delo sitame ladak lo kache pega hutsi labang so akar pen labang so bike ang bong speed do ko joni si labang so kache teng heng mate labang so kache tong ahir tara posi inoda bangke bahini dak areng hu keso ahiring tangrag lo sidame dangara tum kaning je pon ateng bulote inoda bangke ache thevelo pusi pangthek polo ache thevelo pusi chini polo stame alang litum non amena aji putuma bike pen dakan keche bangsi alang litum han labang so tong sikot keso kelana ponjia phan alang litum dokmuga hospital along si polo আমি beleg ahi ase বেলেগতে আমি বেলেগ কিবা এক আধা ঘণ্টামানহে গৈছিলে আমি তাৰমানে এইটো আগতে accident to দেখিছিল নেকি এইটো আমি দেখা নাই খালি পুৰি থকা সময়তে দেখিছিল এতিয়া তোমালোকৰ মতে কি লৰাটো মানে গাঁৱৰ লৰাটো বাছা আছে নাজানে কি হ'ব tongsikot aphi nangkidun bom ajir po tumsi laki phove ka bang phu bang hini tuma phansetami dokmoka hospital along an sekilang phan ponlo bonta inut bengaliari so megnat dasa bangke kache tonga dimalo amatsi aprandam juilo halapuaring ki so bang phu laden basumataria phana bangke dokmoka sekilang hemalong ansi selang ponlo Penang Porapi, Dogmoka Police Station IC, Bordoloya Tumaphan, Tongsekot Birta Palisi, Adimaklong an, Palidun Pen, Kiklem Nanja Saya Mo Anabanki, Police Hain Pensi, Siding Ponlo. Denarong Pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Lakhakre pho Mahamaya constituency along PMAY scheme pen kikim kapatang pon Mahamaya Arnam Kardoma hem mate Mandir Pini Lun Sing Teron Ingpu Pidundet Penapi. Bampathar polling station along ta PMAY hemso kangpu padoda Pinija khongni phai kre hiniar ni ada por phainer kep malom Mahamaya constituency ka parlo Mahamaya Mandir Arnam Kardoma bangphu Guru Sarahem PMAY hemso Lun Sing Teronari dengpen ingpu pidonsi puthot Bampathar polling station along ta lapuson thak scheme pen hem kangpu asai dengdam Hem kangpo asai kideng pona pora hut Dokmoka Municipal Board Amaipu Biren Singh Teron VDC Amaipu Rajesh Teron atum pendanglok Hauragha Development Blog achoka maratum anparta penang an BJP asong klembang photum ta chetong dun rinti Hem kangpu pona hut Lun Singh Teron kaningje pona tengke Hauragha Development Blog arlo hum pharo ke thomra trokep PMAY hemso nangkele tangang bongpen hum pharo ke thomra plikebra nerkep anke patang ponlonglo Kedolang hum krehinia bangta kikim kerang padupon bom lupusi pachini pon
Halapu Rajastero na hin pen VDC amai phu arpu ke deng ningkan siang bong sai ke klem pona phuthak pherangkia tuma phan nangka chathan na tengke PMAYG awas lapen additional ahem so aphan kenang sot alu ki hang pona teng ing chapon pa mesi ID setami nangli edlo lapen pharokre troxian ke Aadhaar card pen setami link pi edlo lapen nangkiliji ke dolangan ta ke klem ke patang pi eja phanta lamchak chipi pon si pini nile tum VDC town committee lapente local committee BJP long klembang pro klembang pipen chetong et nile tum pini Hauraghat block under along hemso mokha jitula pradhan mantri mission 2022 lasoka patang nai po alogot nile tum dak mohamai VDC ahin pen mane tong sekot alangli non alangli VDC and that pen ke klem ke dampon pini Hauraghat block under along setame ka sanction pon 360 do la song bong pen 348 bangke completed lo la pen non krehini ahem dolang la bangke continue suli bom lo la sipini ditum la so ahem ta kang pupon lo dak mohamaya than do la so than along alangli mondir ke hono bang sadhu alangli phan ke do kisung nitum thek molong ajir ting piglo la sipini alangli phan siname pradhan mantri awas yojana la so soni pen nilitum alangli phan hemi hum pipon hola so hem kang pupon lo pini DC labangso arpu ke deng ke apor doila ningkani si ta pling plichot la monsitame alangli nilitum yem sar budi surina bidun pen nilitum ke claim ke dam homosti angkang kadu kawe long sitame block pen ice scheme ke pali edji panilitumun an ke bori lo lason thaksi pini pusitame ladak hemso ing pupon lo pini alangli yem sar tame alangli wangpen nilitum ing tulong lo labangso hem sondak thaksi nilitum la mahamaya angkang along awas plus labangso additional list pusitame nilitum radaphan documents verified pi lo lapen ID nangle edlo lapen Aadhaar ta link kuri pi lo ladaksi mane harakat block under long 1700 dong mokak pen samsing ingti karbiang long live Bini prime time berita hela ponsi kantoni glo